Hold this, come over there. All right. Hold it. Yeah. Hold it down. Can't sieve him. Sieve it like how yuh sieve flour. All right, sieve it, yeah. The top sieve, yeah. Yes, big guy. That's all right. All right, throw that over there. Come again. From Miss P. Thank you, Miss P. And may God bless you. And your food basket never empty. And God bless you to continue do what you are doing. Seh no? Thank you very much. Get, yuh know, Dream need to stretch her hand to her. Why she hold it back? Mi a call Dream fi tek care of that. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Every day. Ever wake. Ever wake. Ever wake, wake and a eat a biscuit. Mi a tell yuh, 'cause mi never catch her asleep yet. Ah, and we have Bigger. Come through, Bigger. Come through, Bigger. Natural. We have Bigger here on the block, Miss Joy's grandson. Him wasn't well the other day. So, yeah, so he's coming on right now. Yuh see it, Alfie? So him look fresher now, everything. So, come in, Bigger. So, we bring him in. We bring him in fi keep himself active, yuh know? So yuh know how thing go, him never really, never. Yeah, him never so well the other day, yuh know. Miss Joy's grandson, yuh know, Barney. Yeah, him never so well, so him put on weight now, everything now, and fresh up now. Yeah, man. Active, man, so. Stop think pon weh yuh a think pon. A something mi a think bout, a think pon Reggie. Yeah, something happen, bro. Dem kind. Mind go too far, yuh have to make it stay inna yuh. Then straight gone, yuh know, and when dem a think to bring it back in, yuh know. Have to stay inna yuh. A one likkle mind, yuh know. When yuh make it stray out, it hard to come back. Yuh have to keep it inna yuh and stop think pon weh yuh nuh have. True, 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 true. Yeah, yuh have to think pon weh yuh nuh, stop think pon weh yuh nuh have. Think pon weh yuh deh now until yuh reach somewhere. Right? Yeah, man. So, little bit more mixture. Little bit more mixture. Come, Bigger, with some mixture. We should, Peter, show him how to do some mixture. Teach him there, 'cause we want to get him active, yuh know. Push up, so let's sit. Yuh know? Yuh ever do dem work yet, Bigger? Yuh ever do dem work yet? Only when we see construction and Yuh help out. On a house. Yeah. Yeah, my building, the only time. Yeah. Alright, dem a go teach yuh how to do some mix. Just on the outside, so after I move the block, I lower part, I lower part of the wall. Just mix it a little bit. Sieve likkle cement pon it. Keep him active because him a come on now, so I want to keep him pon that every day, yuh know. Hold this, come over there. Alright. Alright, hold it. Hold it down, man. Call sieve it. Sieve it like how yuh sieve flour. Alright, sieve it, yeah. Get top sieve, yeah. Yes, big guy. Alright, throw that over there. Come again. Another sieve and I eat that. Yeah. Get top sieve. Free up yuh mind, yuh know? Yeah, man. Yeah, give her the sieve. Yeah, see, show me now. Spill it over to the side. Yeah, because yuh see, yuh see when the man in construction site, big man. Aye. Yeah, water we want to throw in there. So, we have to, yeah. Right. The shovel too big, use the shovel. Don't use the shovel. Take your time. Shovel too big for that one. Take your time, man. Just take your time. No rush. Yeah. Take time, yeah. Stir it like we a stir dumpling. Take time, man. Yeah. Yeah, man. This now kinda help him, yuh know, stimulate the mind. Him socialize more, yuh know. Yeah. Because yuh know when him down there, him just inna the house, see him, yeah. Space. Yeah. When I see like the day, when I reason. Oh, so him there now, the man socialize, yuh know. Him active. A good youth, a good job and everything, yuh know, Barney. Eh? Yeah, man, a good position and everything. With a think about something when they have brethren. And the lose all dem job too. I try that. Give me that call center when I, yeah. Yeah. I wish, man, yuh see a girl down there where yuh look at her, look pon her, she gonna left yuh. And I wouldn't be there, so that couldn't be the case. So what be the case? Not even know it. Honestly, don't know. It's just that life just take a turn for me. Just happen. Just one of dem. You ever end up somewhere? Yeah, man. Life. It's easy, brother. Yeah. Greatest thing yuh deh back home. Yes, sir. Stay here we do it. Yuh see? We nah talk about weh did happen. We talk about what we a go do now. See? The past a the past and deal with the present. Yeah. Yuh see? Yeah. So now, nuh think about no past. Stay inna the present. The daily life living weh yuh a live, that is the present. Yeah. Yuh see? And just avoid the smoking now, yuh know? Yeah, yeah, yuh don't need that now, yuh don't need that anymore. And yuh want a smoker friend, just stay with people weh do less smoke. Yeah. So that another thing weh yuh have to do. That's right, ready for it. So yuh nuh fi get tempted. Natural. Yuh know, dream. Dream, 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 dream. Say hi. And Jay, she a ever wake. Never sleep. So welcome to the Dream Team. Bigga, come see wah a gwaan, the team a gwaan with. Keep yuh mind active. Yuh know. Always busy. Yeah, man, most time when time we have the time, yuh know. So this now we a build this place for one lady named Donna, down by Federal side. Yeah, so we on the finishing mode right now, yuh know. We on the finishing touch. So come outside, see wah a gwaan. Ever wake, so long, my dream take that from mi, yuh know, ever wake. No, eh? Yeah, too long. Listen, no, man. My dream, see wah a gwaan, man. Dream? Some people can't handle success. Yuh right? Yuh see, they get success, they get tight and cold. They kind of used to it. Yeah. Wah, Bigga Tom. Bigga Tom, yuh know, Dream need to go stretch her hand to her. Well, she hold it back. Mi a call Dream fi take care of that. That's why most children weh born come see it, don't know to handle it. They kind of work hard as a film children. This one not even a phone. One Dream. Dream. So Bigga di great, natural dat, yuh know. And yuh right, yeah, and yuh stand up beside Smiley, dat Smiley right beside yuh deh so. And dat's di prefect. So yuh hear mi a talk to yuh like a prefect when yuh inna school. A di prefect dat, yuh know, and yuh have Mighty Joe round deh so. See Joe inna red shirt. And yuh see yuh have Tall P yah so. Great Tall P. And yuh know yuh have Barney. And one other nice girl up pon di block. Yuh know yuh eye might catch her, yuh know. Dat Smiley sister, yuh know. At least she open yuh eye some more. Yuh nuh afraid fi look pon her, yuh can look pon her, man, and catch a smile, yeah? Tell him weh yuh name now. Moyet. She name Moyet. So anyway, things, so she can keep her. And dis a baby Dream. She born a di team, yuh know, so she name Dream. Yuh know, and yuh have Ever Awake. Never asleep. Ever awake. Yeah, Dream Team. And Mister Zaire. Well, tell Kyla seh he can turn on di game fi a minute. Only fi a minute. Turn on di game fi a minute. Only fi a minute. Don't come back out here and watch it. Jenna, Jenna, look who is here. Back. He's back. I'm fine, yeah. We go fi him, man, 'cause we seh we gonna bring him out when time we deh at work, yuh know. Yeah. Keep him active. Yeah. Him up. It deh inna di look up dresser weh di TV deh from your dresser. Dem seh inna di dresser weh di card dem deh. Inna di drawer weh di card dem deh. Inna di drawer weh di card dem deh from your dresser. Yes. Yeah. Oh, so weh I get it? Weh we get it, Joe? Joe? Weh we get it? Wow. Sure. A callaloo and patrol. Callaloo and patrol. Him nuh buy, him seh him nuh get no season at all, yuh know. Oh, so yuh get it from Jella? No, Jella, we put it in. Jella. Just buy a box. Di box. Mi go sell it. Two box yuh have to buy. One grey and one white. One grey and white. Budget. Watch, go by Slipe Road or something, man. A Malcolm or my boy, I such cross di road and True Value. Cheaper. Okay. Yeah. Okay. No problem. I'll get it then. Yeah. Yeah, I get it, man. Achik. Get Achik. See Achik deh. Eh? Wait, we call Hero. We call Hero. too thick. Eh? Yeah, man. Yuh nah go know, 'cause yuh deh a school, yuh know. Nothing nuh beat time. My youth from downtown. Yeah, Miss Joyce grandson. Yeah, yeah. Bring him out fi keep him active, yuh know. Yeah, man, serious thing, yuh know, right thing, yeah. So far, yuh know. Yeah. Yeah, yeah. Just like, yeah, yeah. Yuh waan go, gwaan. Yuh look fi mi far. Yuh look fi mi far. Yuh nuh want sponge now, Carl? Yeah? Yuh nuh want sponge now? Yeah, no, sir. Yeah. Anytime. Love mi. Yuh have a looking for yuh. Straight lost. Gloria. Yuh see weh deh a look for Plummy thing, Plummy lost. Happy New Year, Gloria. Happy New Year. Pat also, Happy New Year, Pat. Plummy, Happy New Year, sir. Yeah. So, Gloria, so we got here a wheelchair here. Yeah, brand new wheelchair. I'm telling yuh, so we have one for you. Prefect, come set up this for her deh, please. Yeah. Try to have on the thing weh inna the box, weh it come inna the cork dem. Pull it out. The wheel dem gone, that gone, see back on the so. Easy setup. Yeah, click in. When you want it. So, then once you click, and it's firm, it's soft, soft your back. Yeah, no more so, yeah. That's for the wheel. So when you stop the wheel, and put out that, this now. Yeah. She put her foot on. Yeah, man, it's little and neat. Yeah, so one more little and neat. Yeah, man, it's little and neat. Yeah. You can easy maneuver for when Larry a do him thing. You know? Mi a go do now, mi a lock it up back so yuh nuh get the space. Yeah, yeah. Cause mi son do this, so mi can show Larry how to do it. Just bring up the seat, so. And you have this now, you just You have this, so you just clip it. And you know, and you just lean it up one way. Yeah. Yes, Gloria, you know this wheelchair. And you know our truly Robert. You know, and you grow, you know. So you know Robert is a baby brother. Maureen son, Robert, yeah. Alright, so you know Robert send wheelchair. I know you're the one that fit for it. Happy New Year. Yeah. God provide for you every day. Yeah. A blessing for you, blessing for the team. Yes, I give thanks. But you can tell Robert thanks. Thanks, Robert. Happy New Year, and I wish you best thing to come in this year. Yeah. May everything you wish for come true. Yeah, right. So we give thanks. So blessings, Robert, you know, AKA Grabbers. You know, so the whole we grow up together and Gloria also grow the whole of it, whole of we grow, yeah, so, you know, we are skin teeth, you know, so we call him skin teeth, you know, everything, the whole of we grow up together. I remember one time a soup kitchen, dem used to call here, so you know. Soup kitchen, yeah, man. Kitchen. You come here, get everything. Come, you get, must get something. Yes, I. Yeah, man. Cause Gloria always a cook. I could have one small butter dish. Yeah. And more time if food done, mi just come circle Skin Teeth and Skin Teeth, wah gwaan? You know, him seh mi go eat and left it, man. That is Gloria son. Yes, Skin Teeth we call him, you know. You know the thing, so. Plummy. Plummy now. The younger son. You know, we have a donation here for Plummy. You know, we have a donation here for Plummy. Hold on, let me start this way. So, yeah, so we have Plummy here, the younger son. You know, Gloria younger son. I have a donation here for him. You know, from a donor, Miss P, from the UK. Miss P from Romford, UK, send a donation here for Plummy. So you know, seh Plummy, Plummy lift up him head when him hear him name, seh, you know, a gwaan Plummy. Plummy, we have some donation here for you. I'm gonna make Pat count it. So we have $8,000 here from Miss P from Romford, UK. From Miss P. Thank you, Miss P. And may God bless you. And your food basket never empty. And God bless you to continue do what you are doing. Seh no? Thank you very much. And have a happy new year. Seh that, happy new year. Just touch the money 'cause yuh nah get it, your father come put it in your hand. Yeah. So your daddy will be keeping that for you, Plummy. Yeah, man. So that's 8,000 lei for Plummy from Miss P from Ramford. Yeah, man. Thank you very much. Yeah, man. So we thank you so much, Miss P. You know, God bless you and thank you for supporting this program and supporting the needy in Trench Town. All right, Gloria. Yeah. Yeah, man. So I'm really glad that you got a better wheelchair now, so everything you can more mobile for you. Yeah, so more active for you, right? So we give thanks. All right, so take care, yeah? All right, then, Plummy. All right, then. Dem can't find you, yeah. Dem go can't find you again, you know. You deh inna di house, I still can't find you. Okay. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear dat? Carry Acoustics fully endorse dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better ending.